Nyuh dadi sarana upacara umat Hindu di Bali. Nyuh gading utawi bungkak nyuh gading ané sesai anggona sarana upacara. Apa ané ngaé nyuh gading sai kaanggon? Kéné penjelasan Jero Mangku Kendra. Kalau bungkak, bungkak nika secara umum nika, kalau bungkak untuk durmangala biasanya dipakai bungkak nyuh gadang. Kalau bungkak gading dipakai di prayascita nika nggih. Nah, unsurnya mungkin tetap niki istilahnya dari warna niki, dari warna ni, istilahnya untuk membersihkan alam wah sama suah kénten. Nah, kalau kasturinya itu macam-macam niki, tergantung jani mungkin kénten. Jadi kasturi ya bungkak biasanya ada yang kasturinya sesuai dengan warna. Kalau bungkak itu dianggap lambang Wisnu, letaknya di utara, utara biasanya ada yang bungkak, apa dané, mabucu papat. Kalau gading nika karena unsurnya kuning nika, nika ada yang ngasturi segitiga, ada yang ngasturi menurut uripnya pitu, artinya mabucu pitu. Nah, itu tergantung dari tingkatan karya juga nggih. Nah, nika biasanya secara umum, biasanya kasturi itu macam-macam ada, ada yang kasturi tiga bucu, énten ya, istilahnya bunter, wénten sakadi nika kénten. Mungkin désa macara mungkin nggih, di désa lain mungkin dia lihat cuma dipotong kénten, ulet dia kénten. Nah, wénten macam-macam nika kalau, nah, nika menurut tiang nika nggih, kalau dia bilang dur kénten, apa ke Tanjung Batis, durmangala betén, ada nak ngorang kénten. Yang tiang lebih condong melihat dari warna, warna benang yang dipakai, karena unsur merah adalah berarti ada lambang pertiwi, gadang tu lambang bang, putih tu lambang akasa, kénten. Yang jelas ya, bur buah suah yang kena kénten. Dan kénten yang tiang tahu, lebih condongnya tiang seperti itu kénten. Bungkak nyuh gading dadi simbol nyomia kekuatan Sad Ripu utawi sipat raksasa. Lénan kén ento, bungkak nyuh gading dadi simbol kekuatan Tirta Sukla. Bungkak nyuh gading dadi simbol kekuatan Tirta Mahamerta lan dadi simbol utawi niasa kekuatan Déwa Wisnu. Bungkak nyuh gading biasané anggona di upacara manusa yadnya, minakadi upacara metatah anggon tongos potongan gigi. Bungkak nyuh gading masih anggona sarana melukat. Di samping ento, masih kaanggon pas upacara resi yadnya di bantan prayascista. Yéning upacara ngaben, bungkak nyuh gading anggona adegan lan banten dius kamaligi. Yéning upacara déwa yadnya, bungkak nyuh gading kaanggon banten prayascita, banten mulang dasar balé lan mulang dasar bangunan suci. Bungkak nyuh gading dadi linggih kekuatan suci Ida Sang Hyang Widi Wasa tatkala mulang dasar bangunan umah, merajan lan lianan. Bungkak nyuh gading dadi sarana panglukatan utawi panyucian lan lambang triloka, luiré alam burloka, buahloka, lan alam suahloka. Lianan kén ento, bungkak nyuh gading masih anggona perantara anggon nguliang panca mahabuta ka asalné, dugas nganyut adegan ka tukad utawi segara.